Imphal West Commando amadi Singsamai Police Station na Imphal East amadi West ki tonga-tongan mafum anida ingkumja lisingani taraga mathoi lisingani taraga nithoi amadi lisingani kungani thoi da laukhatkiba FIR ahunga mari lenina chathakiba counter insurgency operation da fagalakiba Chinese and grenade tara booster explosive manga yauna wireless circuit ngasi pangai da leiriba firing range da akhanaba chaksan thorangi marakta Manipur police bomb detection and disposal na thugai Police tagi fagba paugi matungina ngasi dispose tokhiba explosive polum sing asi Singzamai Police Station gi FIR number 407/12/2021 Singzamai PS under section 17/20 UAPA Act and 5 explosive substance Act 105/3/2012 Singzamai PS under section 20 UAPA Act and 5 explosive substances Act 122/9/2022 Singzamai PS under section 307/506/34 IPC section 20 UAPA Act and 4 explosive substances Act ki makhada laukhatkiba kyasinga mari lenana fagatkibane Salji big doctor ga loi test